Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Naragsak nga bigat tayo amin kakabsat nga adad ti uneg iti sanktuaryo. Kasamit amin dagiti kakabsat tayo ken pamilya tayo nga naka-online iti Central FB account. Tinagan ni Apo Diyos ti maiktanop kuma ti daytoy nga umaga. Kas panangrugi tayo ti gimong maawis kayo amin nga tumakder bayat ti pagsisinublatan iti awis ti panagdaydayaw. Iti dakkel lagi mong saritaik to dagiti inaramid mo, ti imatang dagiti amin na natulnog ken ka, iruknoy kunto iti ingkarik adaton. Lagi pindakanto ti tunggal maysa dito'y daga, apo, manipod ti amin na suli ti lubong, umay danto agkamang ken ka, ket agrukbakda. Yahweh, sudian, ket iturayan na, dagiti amin, anasyon. Ken kuana dagiti natangsit at tama dinto, ken kuana dagiti amin na tao agruknoy to, isuda amin ti agibos ken patay. Amin tayo, ipakaamutan to ti Yahweh, iti masakbayan akapututan. May kanto dagiti saan ang papan, insalakan ti ako dagiti tataan. Agkararag tayo.
O Diyos mi nga managayat ngan manangaasi, agyaman kami iti daytoy nga agsapa, iti gundaway nga inted mo kada kami amin, nabalinan mi manen aw apo, ken nakadanon kami diti daytoy abalay tigimong, asipipigsa, ken siraragsak nga umay dumngeg, iti sao ti biag nga mangted ti pigsa ti na espirituan a biag mi, ken tapno mun uneg pay ti pamati mi ken ka. Dawaten mi o apo nga sikat ti bumaet kada kami amin, kastamit nga iti sirip ti Espiritu Santo ket umay kada kami amin, tapno matarosan mi o Dios ti kayat mo nga, idanon kada kami, ken umununeg pay kuma ti pamati mi nga kangkanayon nga sikat ti surutan mi, tapno di kami mayawan. Pakawanan na kami o Diyos, kat dalusam ti puspuso mi, tapno nadalos kami nga sumango ken ka, iti daytoy nga agsapa. Dahito iti dawat mi tinapateg nga nagan mo, O Diyos. Amen. Tenggem mo apo, tenggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Amen. Kinunatin na santuan na surat, nga rod, ipudnuyo, dagiti basbasolyo, titunggal maysa. Ikarkaragan tayo titunggal maysa, tapno maikansa kay kuto, ada nabilig a panakabalin, a pamuyan, ti kararag, tinalinteg a tao. Mawis ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat, nga kaspaset ti panangipakita tayo, ti panagpakumbaba tayo, nga agbabawi, ken panangidaton, kadigiti bibiyag tayo, mawis ti panagparintuming tayo, bayat ti intay panangdawat, iti pamakawan ni Apo, bayat ti panagtukar ti organo. Tutuloy ka di Apo. Apo mi a Diyos, iti agnanayon, nga ayat ken awan patinggana, nga anos mo, adi maadda kuma kadagiti ita nga aldaw. Naggapu kami kadagiti kanito nga addaan pannakabannog. Rigat, kastamet kadagiti panawen, tinamnama ken rago. Iyeg mi ken ka dagiti pakaseknan, ken pagbutbutngan mi. Ket idaton mi ken ka, tapno mapalaeng kami babaen ti asiyo. Ipudno mi ken ka, asaan kami, saan mi anapanunot, ti pakabuklan amay papan ken ka ita alawas. Palubusan na kami, kadagiti pasamak ken kalikaguman, amang isina ken ka, manipod kadagiti pampanunot ken tignay mi. Kaskas di no dumteng kami iti daytoy agundaway iti balay mo. Agparintumeng kami manen gapu iti panagbabawi, nga mangsapol iti pamakawan mo. Gapu ti kinabulsek ken kinaawan interes mi. Isublim kadi kadagiti biag mi, Apo. Tulungan na kami amang kita manen kadagiti adu awagas, apanang bendisyon mo ken panangaywan mo kada kami. Tulungan na kami nga agbalin at taom, mangidanon, kadagiti daduma itinaayat apan naka pagrikna. Ket dawaten mi ken ka, dagitoy itinagan ni Jesus aman nubot mi. Amen. Amen.
panawen ti panagurnon dagiti sagsagot nga agpay ti aramid ti multipurpose building. Bayat nga maala ti sagsagot mga gantayo dagiti kanta nga manipod dagiti junior choir. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Ayan, nagyaman tayo kina Apo, ti gundaway manen, iti daytoy nga aldaw ti Domingo, nga impay na, tapno agdayaw, kaya nagyaman tayo. Kidawik man ti panangkablao yung mamot, nagita kaabayo kakabsat, nagita din ti sikiganyo, likodanyo, ken masangwanan nyo, kita kablaawan nyo, agyaman na kabsat, at daka iti daytoy nga kanito. Ayan. Gyaman kami. Kastamet kadigiti koro na imbaga bigat yo amin tagtultuloy agyaman kami tagtultuloy nga panagserbiyo ken Apo babaen ti iglesia tayo kang rodaan ditoy Ilocano service. Ket kastamet nga kablaawan tayo dagiti adda ti FB Live ti Central United Methodist Church iti daytoy nga kanito ti Ilocano service no addaman cellphone nyo dita kakabsat ket pakipindot nyo man i-share nya tapno kastaket makadanon kadagiti gagayim nyo kakabsat nyo kailukanwan kailyan tapno kastaket maamuan da nga adda iti
dati serbisyo tayo o gimong tayo nga Ilocano ditoy Manila nang nangruna kadagiti amamo tayo nga ditoy di Paar ti Manila ken kastamet ditoy Greater Manila area ken dagiti dadumapay nang nangruna kadagiti adayjay norte ngano makapanda ditoy Manila ket ammo dati papananda nga dati Ilocano service ditoy ken kastamet kadagiti adda kadagiti daduma nga pagilyan ket kablawan tayo met dagiti amin nga dati FB live sa dino man ayan nyo iti daytoy nga kanito giyamang kami ti agtultuloy nga pannakipasetyo sa dino man ayan nyo nang nangruna kadagiti adda iti abroad agyamang kami ket no makaawawid kayo si Lulukat dayto iglesia tayo dito Central UMC nang nangruna dito Ilocano maawis kayo tapno makipaset iti panagdaydayaw wenno gimong tayo ditoy Central UMC kablawan tayo mamet dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga kanito no addaman dagiti agkasangay iti daytoy nga kanito kidawik man nga tumakder kayo kabsat dapat dagiti ag birthday iti daytoy nga lawas ken kastamet kadagiti amin nga adati anniversary da iti daytoy nga lawas kasla kumain tuno 2 wedding anniversary the judge Edwin ken kastamet kini Ati Chit Larida nga madadata ijay General Conference ijay Charlotte North Carolina ket agtultuloy nga ti Apo ti Mang Tarabay ken Mang Bendisyon iti bibiyag dagiti nga kabsat tayo nga nakaabot kadagiti panagkasangay da ken kastamet kadagiti anibersaryo ti kasarda kablawan tayo met ket agyaman tayo iti presensya ni kabsat nga Florentina Arellano ayan agyaman kami sangsangpit namot nga naggapo di abroad ayan agyaman kami after 15 days panawan namanen ni kuya agsublimanen tapno agtultuloy nga agtrabaho ken kidawik man nagiti first timer adtoy tatay ti nagbabaitan tayo kidawik man ti panagtakderyo kakabsat dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito dawa kakabsat ayan yun siya DJ ni Ate Florentina Arellano agyamang kami te ayan dapay kakabsat ayan agyamang kami unay ken madamdama maawis kayo nga makipaset iti timpuyog ken kastamet dagiti adati talento na ti choir maawis kayo madamdama kalpasan na dito'y Musbrook tapno kasta ket may sangsang kamay sa tayo nga agadal ken kastamet agkaron ti fellowship into no malpas ti aramid tayo ken kastamet nga dagiti agtutubo adda ti madama nga Youth Sunday datata ngamin ti tunggal maudi nga Domingo iti bulan ket daytoy ti Youth Sunday service da adda ti likod ito'y Garcia Hall ket maawis kayo nga makipaset nang nangruna dagiti agtutubo nga agtawen iti 12 aging ganat 22 dagiti agtutubo nga maawis kayo nga makipaset iti aramid dagiti agtutubo tayo ken kastamet nga kidawen tayo ti multimedia dagiti na duma pay nga announcement ti iglesia tayo ayan ket buyain tayo kuma. Rizaldi Zuniga, ang pangalan ko, 61 years old. Ang trabaho ko dito sa Central ay sumusundo ng mga members sa Intramuros. Nagsimula ako dito ng panahon pa ni Pastor Menry Mendillo. 2015, napunta po ako dito nung panahon na nagtuturo yung asawa ko dito sa CIMEC. Simula noong mapunta ako dito sa Central United Methodist Church, ay naramdaman ko yung blessing ng Panginoon, hindi lamang sa financial. And then yung pinaka-blessing sa akin, yung pinagaling ako ng Panginoon sa sakit ko. Dati kasi pagka magtatrabaho ako, lagi akong inaasma. Ngayon wala na.
Kaya praise God. Salamat sa mga tumulong na tao din sa akin. Feeling ko sa pag-donate sa building natin, pagpapatayo ng building, masarap, masaya, kasi kahit paano, nakakatulong ako. Para sa akin, yung purpose ng building natin, kundi para makatulong din sa iba. Excited na matapos yung ating MPB, na ito ay matapos kaagad sa tulong ng Panginoon, at ito ay makakatulong na malaki sa pagmimisyon ng ating simbahan ng Central United Methodist Church. Sana po ay mas marami pa yung sumuporta sa ating gawain dito sa pagpapatayo ng ating building ng Central United Methodist Church upang magpatuloy ang gawain ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pagmimisyon, hindi lamang dito sa loob ng iglesia, kundi hanggang sa labas, na kung saan ay marami ang nangangailangan ng mga salita ng ating Panginoong Hesus. Sana po ay makatugon po tayo sa pangangailangan ng ating iglesia. Maliit man o malaki, ito po ay tanggap ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Giyaman kami. Kidawek mamet ti panang support tayo, iti aramid tayo kaspaset, iti panang napalabas nga selebrasyon tayo, iti 125 years anniversary, kaya't adda maaramid nga an evening of hope and night and music and inspiration, nga gagawin to no May 25, alas 5, agingan alas 9, terabi ijay PCU Auditorium. Kaya't ti Ilocano service ket adda intidang 75 nga kasla ticket nga isut pagbibingayan tayo kas Ilocano service, daytoy ket mapan iti proyekto tayo ken kastamet dijay maaramid to nga tree planting into no June 8 ijay Boso-Boso Antipolo. Ngamen masukatan DJ maputid to nga nara tree itoy nga no, marugyanan to dati multipurpose building tayo, sakbay nga may kantay iti ma-permit ket makapagmula tayo iti nasurok tallugasot nga seedlings ti kayo ijay watershed ijay Antipolo. Ket kidawek man ti panang support tayo, babaen ti pananggatang nyo iti may isang nga ticket ket 1.5. Oo, kadwa na dato yan iti imula yun to nga kayo ijay boso-boso ken kastamet dijay parang dinner for a cause nga aramiden ijay
ijay PCU. So kidawimin ti panang support tayo no ti maysa ket tigatad na ket 1,500 ngem no couples kayo 2,500 po. Ket madamdama siguro ikan na kayo dagiti associate lay leader tayo babaen ti panangidangulo ti presidente ti Timpuyog di fiscal advisory kastamet kada nanay Sel na Ati Sol ken dagiti daddo mga leaders tayo iti iglesia da Ati Linda ken Ati Marjorie ket sapay la kumati kidawen mi ti panang support tayo iti daytoy nga aramid ken kidawek met kanyayo kakabsat nga hang kayo nga mabain nga no kasapulan nyo iti serbisyo dagiti pastoryo nang nangrunan ti Ilocano dadagiti kayat yu tagpabisita kayat dadagiti Thanksgiving service kadagiti pagtaingan nyo kan kastamet kadagiti daduma pa nga aramid blessing wenno kasar hangkay ko mga mabalin sangkay ko mga mabain nga message dak nang nangruna no adagiti hospital visitation ken kastamet kadagiti funeral service kadagiti paset kadagiti pampamilyayo ket toy pastoryo ket tultuloy nga agserbi kadagitoy nga ministeryo nga nangawagan kanyami ni Apo ket sapay la kuma nga hangkay nga mabain nga ayabanda kami tapno kasta ket kadwami met visitation team nga makaapan kadagiti pagtaingan nyo nang nangruna dagiti adda ditoy Manila oray pay dagiti adda kadagiti probinsya no isot kasapulan ket kidawemi tagtultuloy nga panakipasetyo iti aramid tayo dito iglesia ket kastamet kadagiti adda dagiti online kidawik man no gyamang kami kadagiti offering yo dagiti tithes yo ken kastamet kadagiti sagsagot yo ket no ipatulod yo man iti online through banking ken GCash nga maipost kidawi mi lang i-note yo lang ijay for Ilocano service tapno kasta ket may bilang nga kaspaset dagiti nga offering yo nang nangruna dito Ilocano service Dios ti may tan-ok na imbag nagsapatay amin. Ma-request nga agtokar ti pianista tayo ti Timpuyog dagiti Kristiyano ken amin kumaket makisali ti makikiammo ti maysa ken maysa kada tayo amin. Agsak tayo, di pamati, inanama, kenayan-ayan, tiaran, kamay sa kung palentangan, ipilipin na, ayan-ayan, hirembeng mo, di kapadamatao, ayan-ayan, iremeng mo, tulos kenakem tayo. Ayan, iremeng mo, tulos kenakem tayo. Agdayaw tayo sa kamay sa di pamati keninanama. Ayan, irembeng mo, di kapadamatao.
Ti panakaibasa tinasantuan nga surat, masarakan iti epistola, umuna nga libro ni Juan, Kapitulo 4, versikulo 7, inginggan 20 ket maysa ket kastoy ti mabasa. Ay ayatek agagayem, agiinayat tayo, agsipot ta ti ayat agtaod iti Dios. Anak ti Dios, asya sino man nga agayat, ket am-ammo na ti Dios. Ti saan nga agayat, saan na nga ammo, iti Dios, ta ti Dios ket ayat. Kastoy ti panampakita ti Dios nga ayaten na tayo, imbaon na dito lubong ti bugbugtong nga anak na, tapno maidaton tayo ti biag babaen ken kuana. Daytoy ti pudno kaipapanan ti ayat. Saan agapo ta inayat na tayo ti Dios, no diket inayat na tayo, ta imbaon na ti anak na, apakawanan na dagiti basbasol tayo. Patpatgek nga gagayem, no kastoy ti panagayat ti Dios kada tayo, rebeng na met nga ay ayaten tayo isuna. Awan pa'y ti nakakita iti Dios, ngem no agin inayat tayo, agtaeng ti Dios kada tayo, ket man anay ti ayat kada tayo. Inted ti Dios ti Espiritu na kada tayo, ngarod, awan dua-dua nga agtaeng tayo ti Dios, ket agtaeng met ti Dios kada tayo. Nakita ken paneknikan na kami nga imbaon ti ama ti anak na amang isalakan iti lubong. No ipaduyak-yak ti maysa a tao ani Jesus ket anak ti Dios, agtaeng iti Dios ket agtaeng met ken kuana ti Dios. Ammo ken mamati kami nga aginayat tayo ti Dios. Ti Dios ket ayat, agtaeng ti Dios ti agtaeng ti ayat, ket agtaeng met ken kuana ti Dios. Agbalin anan-anay ti ayat kada tayo, tapno awan ti panagbuteng tayo inton dumteng ti aldaw a panangangkom. Maaddan tayo itutured agsipod ta ti panagbiag tayo dito'y lubong, kastamet ken ni Kristo. No adda ayat awan panagbuteng, tapaksyaten natin ang anay nga ayat ti amin a panagbuteng. Ngarod, saan pa'y nga nananay ti ayat ti siya sino man nga agbuteng, agsipod tagkuykuyog ti buteng ken ti dusa. Aggayat tayo agsipog ti imunang inayat na tayo ti Diyos. Ulbod ti kuna agkuna ngay ayaten na ti Diyos, ngem gurain na met ti kabsat na. Ta di na mabalin ng ayatan ti Diyos, at di na makita, no di na ayaten ti kabsat na, makita na. Ngarod, daytoy ti bilin ni Kristo kada tayo. Ti agayat ti Diyos, agrebeng met ng ayaten na ti kabsat na. Amen. Kidawek man, ti panagtakder tayo, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo, manipod ti surat ni Juan, ti may ka 15 a kapitulo, umuna nga bersikulo, aging ganat 8, ket kastoy ti mabasa tayo. Intuloy ni Jesus tinagsao, siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ti amak ti agayaywan. Puti den na amin asanga adi agbunga, ket dalusan na dagiti agbungbunga ti sanga, tapno adupay ti bunga da. Nadalusan kayon gapo ti panursurok kada kayo, agtalainay kayo kanyak, ket agtalainay dakmet kada kayo. No saan kayo ang maikamang kanyak, di kayo makapagbunga akas iti sanga asaan anay kamang maikamang iti puon. Siyak ti poon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet ken kuana. Adunto ti may bunga na, tano awan nak, awan maaramid yo. Ti saan nga agtaeng kanyak, maibileng akas ti sanga, anagango, maurnong dagiti kakasta nga sanga, ket mapuuran da. No agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng dagiti saok kada kayo, dawaten nyo ti anyaman akayat yo, ket maitedto kada kayo. No agbunga kayo ti ado, maidaydayaw ti amak, ket iti kasta agbalin kayo nga adalak. Diyos ti mangbindisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaybasa ken panakaydingeg, ti sasauna. Amen. Amen. Sa manaragsak sa uama mabiyag
Manggigan tayo tinapintas nga kanta nga ited kanya tayo ti Ilocano Coro.
Agyaman tayo iti mensahe ti koro nga nanginggan tayo iti daytoy nga kanito. Sakbay nga ibingay ko iti mensahe kidawek man nga babaen iti panangidangulo iti membership committee ti iglesia tayo. No siya sino man kada kayo iti nabayagin nga makipaspaset iti aramid ti iglesia tayo dito is Central UMC nang nangruna when ito Ilocano ken kastamet kadigiti daddo mga serbisyo tayo nga no nabayag kayon ket amuyo nga dagiti nagnagan nyo kadagiti iglesia tayo iti probinsya ket awan tinagan nyo ijayen ket maawis kayo nga mangpirma iti daytoy nga membership form tapno kasta ket nan-anay nga agbalin kayo nga paset wenno miyembro iti iglesia tayo ditoy Central UMC. Ket kidawek nga sapulin nyo ni Kuya Tony madamdama tapno kasta ket mag-fill up kayo, makapag-fill up kayo dito ken kastamet kadigiti no adaman kanyayo naggapu kadigiti dadduma nga iglesia UCCP man wenno Yemilif Katoliko man ngem itoy kayon nga nabayag nga kapilya tinabayag nga panawen dito is Central gaputa da kayo dito Manila ket kayat yo nga i-transfer ti membership yo ket ag-fill up kayo dito tapno kasta ket mabigbig kayo kadagiti aramid tayo tapno kasta ket agbalin kayo nga nan-anay nga miyembro iti Central United Methodist Church ditoy iglesia tayo ket sapulin yo ni Kuya Tony no sino man kanyayo ti kayat na nga itultuloy kastamet kadigiti affiliate amok nga hanyo kayat nga panawan dagiti membership yo iti probinsya ket dawek met nga ket kayat yo lang kas affiliated member iti iglesia tayo ditoy sapulin nyo ni Doc Tony ditoy bandanad toy so kidawin tayo fill upan nyo dahito nga form tapno kasta ket kadigiti sumaruno nga aramid tayo may konsagrar ken mabigbig kayo kas miyembro iti daytoy nga iglesia tayo. Kararag tayo agyaman kami apo iti daytoy nga kanito nga impay mo nga ingkam panagdingeg kadagiti sasaom ti santo nga espiritum kadi iti makikadda kanyame mangted ti karit ken nagtultuloy nga agbalin nga gubwayan ti biag kadagiti bibiyag mi kadagiti sasaom itinagan ni Jesus. Amen. Panakay panaget ti panagbunga. Ti binasa tayo nga teksto manipod ti Juan 15:1-8 kadagiti agmulmula nang nangruna kanya tayo nga naggapo kadagiti probinsya napadasan dati nagbulmula ti kaykayo wenno anyaman adu dagiti kapadasan tayo nga no kayat tayo nga lumangto wenno umadu dagiti bunga dagiti immula tayo kadawyan nga arami din tayo ket tadawan putdin dagiti ammo tayo nga sanga nga medyo ada nagango isunan wenno ammo yo basit iti sangana tapno saan nga gisustansya na ket mapan kadigitoy nga sanga ket agtultuloy nga mangted ti sustansya pay kadagiti dadduma nga sanga tapno kastakit mas umadado ti bunga na sanlay nga kadagiti dadduma nga mula man kayo man kasi aramidin tayo dagiti dati sangsangana wenno bulong nga nanggango ikatin tayo maysa-maysain tayo tapno kastakit saan nga makaapekto ti panaglangto dagiti imulmula tayo. Ket dagiti sumagmamano nga aramid tayo. Kas agmulmula iti kayo kinanyaman tapno kasta nan-anay ti panagbunga dagiti naimula tayo nga kay kayo wenno anyaman pay. Ket ti teksto tayo iti daytoy nga kanito nga inusar ni Apo Jesus iso ti pangarig nga iso na ti puon ti ubas ket dagiti sangana mangiladawan iti kinapateg ti panagtalainaid tayo ken kuana kaya't nasawen ipaganetget ni Jesus nga agbalin nga datayo kumakas adalan na wenno namati ken kuana ket agbunga tayo
Ngamin kas kinunana, siyak ti puon, ti pudno a puon ti ubas, ket ni amak, ti agay aywan. Kaya't nasawen, ipaganetget ni Jesus, daytoy gaputa isu ti gubwayan ti biyag, ken taraon, nang nangruna kanya tayo, ngan anak na wenno adalan na. Kaya't kalpasan nga inladawan ni Jesus, iti relasyon na, iti bagina, kadagiti adalan na kasanga, ket ti Diyos Ama kas agay aywan, ipaganetgetmet ni Jesus akasapulan ti pagtalenay tayo nga nainaig kumakin kuana tapno kasta masapol nga ti panagtalenay tayo ken kuana isut mangted itinananay nga bunga tapno kasta ket nasaysayaat ti panagdakkel tayo. Kas maysa nga pasurot wenno anak na. Ngamin kas kinunana iti verse 4 anya ti kinunana ti bersikulo 4 agtalenaed kayo kanya ket agtalinaed akmet kada kayo no saan kayo amay kamang kanyak di kayo makapagbunga akas ti sanga asaan anay kamang tipuon. Kaya't nasawen saan kayo met a makabunga no nailaksid kayo, no saan kayo nga agtalinaed kanya. Ket dayta ti ipaganetget ni Apo Jesus kanya tayo, kas adalan na, anak na, tapno kasta agbunga tayo. Ngamin ti awag nga agtalinaed ken Jesus, ket kayat nasawen, isu ti kinapateg, iti nasinged nga agtultuloy kuma nga relasyon tayo ken kuana. Kasano tayo kadi nga di relasyon tayo ket mas lalo nga nasaysayaat pay. Ket kadawyan nga aramid tayo isu babaen kadagiti panagkarkararag tayo. Panagadal tinasantuan asurat. Ken isumet ti panagtulnog panagserbi tayo kas pannursur na. Ayan, isunat no, basahin nyo tinasantuan na surat, adu, dagiti ipagpaganit-get ni Jesus kanya tayo, nga sursuro, ken adal na, tapno kasta, saan tayo nga may sina kanya na. Tahanga kayat ni Jesus, kayat na asawen, ket agbunga tayo ken kuana. No kasano nga alaen ti sanga ti biag na ken ti taraon manipod ti puon ti ubas magunod met dagiti namati ti na espirituan a pigsa manipod ti relasyon tayo ken Apo. Ket dijay kumati saan tayo nga pukpukawin ti relasyon tayo ken Apo. Malagip ko idi agi student working nak no dagiti taga-Kawayan. No amuyo di Arpex Resort nga maysa nga kasikatan nga panganan nga restaurant di Kawayan idi di aking kukwa ket pagsawsaw anak ti dakis no agpakadaak nga mapan ije kapilya nang nangruna no Domingo. Egi kunakmat kanya nak kandak mamut ti ori 2 oras lang agsubliak. Kada Domingo no agsubliak no agpakadaak han na kayat pagsawsaw anak ti dakis. Tati kayat na no agriing kami kay agtrabaho kami nang nangruna no Domingo. Kaspaset nang nangruna tada kami kit student working student. Ngem dijay ti kapintasan nga naamok nga inaramid gaputa saan kas maysa nga anak nga pastor hanga gapo nga maysa nga anak nga pastor na ngem amok nga dijay ti kapintasan hanga mapukaw ti relasyon tayo. Nga oray ti kinarigat kadagiti paset ti panagbiag tayo adda kuma ti relasyon tayo ken Apo. Kas jay gumamit kanya tayo. Ti panagtalenaed tayo iti Diyos, kaipapanan na ti panagbiag anasinged, ken kuana. Ramanen na iti biag tayo, ti relasyon tayo ken Apo. Kumusta ti relasyon tayo ken Apo? No saludsudek ti tunggal may sa kanya tayo, kumusta tayo ken Apo? Kaya't naasawen, saan laing amay papan, kuma iti panang bigbig tayo, ti kaadana, wenno panang surot tayo,
kadagiti sumagmamano nga pagalagadan, tapno kasta ket nananay iti na espirituan abiyag tayo, ngem may papan daytoy ti mas naununig pay nga personal nga relasyon tayo kumaken Apo. Paununigin tayo kumapay. Kumusta ti panagtalek tayo ken Kristo? Kaya't naasawen, isu daytoy ti panangitalek tayo, ti biyag tayo. Kadagiti amin apakadanagan, kadagiti ararapaap tayo, panubok ti biyag, nga ammo tayo nga ni Jesus ket napudno, amakabael, amangiwanwan, kadagiti bibiyag tayo. Ket saan tayo kuma, nga pukpukawin met, di panagtalek tayo ken Kristo. Kaspaset, di biyag tayo nga at dati relasyon tayo kenkwana. Ngamin, ipaganit-get ni Jesus, ti panagbunga tayo. Ngamin, no mapukaw ti relasyon tayo ken Kristo, saan tayo nga makabunga? Kumusta ti panagtulnog tayo? Isu daytoy ti panagbiag nga naitunos, kadagiti panursuro, uray pa yun mo numakarit tayo, kadagiti bibiyag tayo. At dalat na kumapanagtulnog tayo. Sino kanya yun to, medyo nadagsin, riknana, gapo, adadagiti problema na. Hana kaya, medyo hana may bangon ti bagina tayo agsapa. Agdudwa, wenno mapan, wenno saan. Ngayon kasapulan, ti panagtulnog tayo. Kas panursuro ni Kristo. Dagiti karkararag tayo. Kumusta ti panagkarkararag tayo? No kaya tayo nga saan nga may sina ken Kristo agtultuloy kumamit ti di kararag tayo. Di relasyon tayo babaen ti kararag. Ngamin daytoy di panakikomunikar tayo ken Apo. Ken kuana babaen ti kararag. Maipapanday to'y apan nang ibingay tayo kenkwana kadagiti panpanunot tayo, problema tayo, karirik na tayo, kasapulan tayo, nga kasapulan tayo. Ti panangiwanwan ni Kristo, panangdingig na kadagiti kararag tayo, tapno kasta ket no nading manggigan na, sapay la kumati pagayatan na ket mapasamak. Kadagiti bibiyag tayo. Isut gapuna nga ti panagtalinayad tayo ti Dios ket maysa apan nakapanpauneg iti relasyon tayo kenkwana. Tapno kasta maaramid tayo ti pagayatan na. Ngamin ipagpaganetget ni Kristo ti relasyon tayo kanya na nga saan tayo kumaapukpukawen tapno saan tayo tapno kasta anay ti panagbunga tayo kas maysa nga adalan ken namati. Maysa pay nga inikanti kas maysa nga inikanti talmeg ni Jesus ket dagiti pagbanagan ti saan a panagtalanaed ken kuana. Isu nga ni Jesus impakdaar namet kanya tayo nga numapukaw ti connection tayo saan tayo a makabunga. Dagiti namati ket mabalinda pay nga mapukaw kenkwana. Saan ka di? Sanga no put din nyo, kita nyo, di ba? Malaylay wenno saan ket magango. Kas tatay met kakabsat. Ket no kas jay ti pagbanagan tayo, kas kinunana manipod di Galacia, nalawag amakita ti aramid ti kinatao. Isu dagitoy ti panakikamalala, kinarugit, kinadirep, panagrukbab, kadagiti Diyos-Diyosan, panaganito, panaggiginura, panaggaapa, panaggiinom, panagpungpungtot, kinaagom, panagiinnapal, panagbarbartek, nalabes nga panagragsak, kenda dumapay kadagitoy. Isut gapuna nga balaagan kayo itakas panangbalag ko kada kayo iti dagiti aramid dagiti didanto amay raman amakipagyan
ti pagarian ti Dios. Ngamin no mapukaw ti relasyon tayo, mabalin nga dagitoy ti pagbanagan tayo. Ngamin awan ti panagbuteng tayo. Awanin di relasyon tayo ken Kristo. Ngem no agtalinaed tayo ken kuana, makita kuma ti panagbunga kas ipaganetget ni Jesus nga resulta ti pamati tayo ken kuana, kas kadagiti sumaganad nga bersikulo isukunana, ngem ti Espiritu patauden na ti ayat, rag-o talna anos kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel, awan ti linteg amay busor kadagitoy. Ket dagiti pasurot ni Jesus inlansada iti daan a kinatao da, agraman amin agartem ken naindagaan at arigagay, inikkan na tayo di espiritu ti biag, masapol nga iturayan met ti biag tayo. Kitain nyo kakabsat, dayta met ti bunga no saan tayo nga pukawen ti relasyon tayo ken Apo. Iso nga ti ultimaw nga ipagpaganetget ni Kristo kanya tayo, iso ti panagtalinaed tayo ken Kristo, ti panagbunga, ti panangidaydayaw tayo ken Apo. Isot kinuna ni Jesus, daytoy ti pakaydayawan ti amak nga agbunga kayo iti ado, ipakita tayo abagbagiyo nga agbalin kayo nga adalak. Gapo ti pamaneknek ti pudno nga adalan ken ti panakay parangarang ti ayat, kababalin ken panursuro ni Kristo ti biag kadagiti pasurot na, kitain nyo, mangipakita ti panagbunga tayo kadagiti bibiyag tayo. So nga saan tayo kuma nga pukpukawin ti relasyon tayo, agbunga tayo kuma. Kitain nyo man, dagita kaabay yun, agbungbunga da. Wenno sa bali mo, tibunga da, nga parnuayin da. Diba? Saan kuma nga kasjay? Dagiti bunga kuma, tibiyag tayo, kas ken Kristo, ket may tutop kadagiti dagiti sursuro ken adal ni Kristo. Saan nga dagiti na idagaan nga sursuro. Nadado mga men, mas kay kaya tayo nga aramidin, dagiti hanga sursuro ni Kristo niya, ado dagiti chismoso, anya pay, ado dagiti kagagalad, nga mas haan nga may tutop, ti pagayatan ni Kristo, nalaklaka tayo nga aramidin. Dagiti banag nga kinadirep, dagiti banag nga makaperdi ti paada tayo nga tao. Ngem dagiti bunga nga may tutop ti pagadalan ni Kristo ken sursuro na, bunga ti pamati tayo ken kuana, ay Apo nagrigat. Nagrigat nga yata agtipel, di ba kakapsan? Nagrigat nga yata aganos. Lalo no dagiti anak tayo, masubok tayo kanyala, di ba? Narigat nga yata makikapya, no ado ti ka ada na nga pa kanyam, di ba? Narigat. Dagijay ti karit. No dumteng ti kanito, nga kasjay ti paspasamak, kadagiti biyag tayo, ipaganetget ni Kristo, nga isu kumamit ti pakakitaan, nga agbunga tayo, ket ti Diyos ti may tagay, wenno may rukbab, kadagiti biyag tayo. Isot gapuna, kakabsat, daytoy kuma ti resulta nga addaan bunga kadagiti biag tayo. No agbunga tayo kas resulta ti panagtalinaed ken Kristo, mangyeg daytoy ti dayag iti Dios. Gapu ta impakita na ti pannakabalin na, kinaimbag, parabor nga agtrabaho kadagiti biag tayo. May sapay nga mangipakita kadagiti daduma nga bunga iti espiritu tayo. Kas binasa kanyayo, ayat, rag-o, talna, anos, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamatalek, kinaalumamay, ken panagtikpel, dagitoy kuma ti makita,
kadagiti bibiyag tayo. Kamaudyanan na ti panggep ti kaadda tayo kas Kristiyano ket mangyeg kumati dayag ken Kristo kadagiti amin nga aramidin tayo. Isot gapuna nga agtalinaed tayo ken Kristo ket ti panagbunga tayo ket maysa akang runaan kumaapaset ti panangtungpal tayo iti dayta nga panggep nga pagayatan ni Kristo. Isot gapuna kakabsat, kadagiti inaldaw nga panagbiag tayo, kas mangrugi manen ti baro nga lawas kadagiti bibiyag tayo. Ipaganetget ni Kristo kadagiti biag tayo nga agbunga tayo. Gapo dagitoy ti sursuro nga imbati ni Kristo kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Ti Diyos amuna ti tunggal nagan, amuna tunggal aramid tayo. Agparang ti Diyos tunggal aramid tayo iti hustisya, panagkaykaysa ken ayat. Awisan tayo amin daytoy nga espiritu nga panangted tayo. Dawaten tayo ti Diyos, babaen dagiti sagot, apagkapulo ken panagyaman tayo ti Diyos. Maawis tayo amin nga rod nga ited ti apagkapulo tayo, idaton tayo amin dagitoy nga karkari, ken agyaman tayo ti altar nga ited tayo iti altar. Maawis tayo met nga maaramat iti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church nga naiparang kadagiti screen tayo. Kedawek met, kadagiti amin kakabsat tayo nga dayti online, ano kahit yo ti agyaman, mangidaton, kaspaset, panakipaset yo ti aramid ti iglesia tayo dito Central UMC, kedawek nga usarin nyo dagiti bank account, ken kastamet ti GCash, ti treasurer ti iglesia tayo. Kabilyo lang for Ilocano service, inote yo kakabsat, for Ilocano service. Katagyaman kami, tagtultuloy nga suporta, kararag, daton nyo. Iti aramid tayo dito ay Central United Methodist Church. Sagut nga yegmi nagtaud ako kwa intalek mo kada kami akampi agaywan amin asagot mo aywan mi apod no no pagyaman ited mi naragsak puso mi. Amen. Kasti ipaganet pagpanaget mo kaligiti biyag mi o apo nga agbunga kami. Ket kaspaset ti panagyaman ken panagdaydayaw mi idaton mi dagitoy nga apagkapullo panagyaman ken sagsagot. Agbalin ko ma dagitoy nga sagot nga mausar kadagiti ministeryo, misyon ken aramid proyekto ti iglesia mi. Ket iparukpok mo kadi o apo. Dagtultuloy pay nga bendisyon kadagiti amin nga aspeto kadagiti biag dagitoy nga kakabsat mi. Tapno kasta agtultuloy damet nga blessings kadagiti dadduma pay nga aramid ti iglesia mi ken kastamet ti lubong o apo. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen.
Agtalinaid tayo nga si tatakder, ti panagyaman kan panagdisipulo ti himno tayo nga amok daytoy pinatik. Apay nga tanan ni Jesus, impay na kanya, grasya na ani mabubos, ket insalakan na, ngemamuk met dayjay pinatik, ket namnamaek amabalin na, nga idolin sa lakniman, aging gat panungpalan, ay nga panginoon, ating mangispan, ket tinapatega sa una, pusok tal na tiegna, nyemamuk met dayjay pinatik, ket namnamaek amabalin lang, nga idolin sa lakniman, aging gat panungpalan, jak maawatan ka, maawis dagiti amin nga kapsat, na dati kayat na ti agyaman, kastamet kadagiti dati board exam na, kastamet kadagiti tarigagay nga agtrabaho di abroad, kaya nagiti kakabsat tayo nga sapsapul di trabaho, kidawig tayo panyo dito, itap na may kararagan kayo. Mukmet dayjay pinati, ket namnamaek amabalin na, nga idulin sa lakniban, aging gat panungpalan. Agkararag tayo. Amami nga ada sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito, kas maysa nga gimong mo, tapno ipaay mi iti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Agyaman kami iti agtultuloy nga panangipan panagyat-gyat mo kalagiti biag mi nga agbunga kami. Gapo iti ayat mo kada kami ken kas pasetmet ti panagserbi mi ken ka, kas inayabam o Apo. Tulungan na kami kadi nga agbunga, agbalin nga bendisyon kadagiti sabsabali, kadagiti aglawlaw nang nangruna kadagiti pamilyami, kadagiti tao, kadagiti aglawlaw mi ken kastamet ti iglesia nga nakaibilangan mi. Wen Apo, idaton mi ti biag di tunggal maysa kanyami. Dagiti kadwami iti online, agyaman kami kadagiti presensyada, kastamet kadagiti offering da, sagot da, agyaman kami. Kastamet ti uneg ti iglesia mi, agyaman kami kadagiti bibiyag da o Apo. Tagtultuloy nga panangi paay da kadagiti biyag da, nga bigbigin da nga sikat ti Dios nga pinati da. Kastamet ti koromi, agyaman kami o Apo. Tagtultuloy nga panagserbi da kanya mo Apo, babaen kadagiti talento da ti panagkanta. Bendisyon lamet kadagiti bibiyag, arami, trabaho, pamilya, kenda dumapay nga inkumit mo kadakwada. Dagiti kakabsat mi nga agkasangay ken birthday ken kastamet dagiti anniversary, gyamang kami Apo. Trabayem kadi sikat agtultuloy ang makikaaddaman nen ti sumarunong nga tukad apaset kadagiti bibiyag da. Kastamet kadagiti ada saksakit da o Apo, dagiti ada ti sagsagubanitin da.
gapo iti nalabes nga pudot ti panawen saan laing nga ti pagilyan mi ngem ti giti na duma-duma pay nga depar ti lubong gapo iti panagbalbali o ti panawen kidawe mi tagtultuloy panangi kaadam kanyami iyadayo na kami kadigiti nadadagsen nga sakit papigsaem dagiti karkarad kadmi tapno kasta ket maaramid mi ti pagayatam mo Apo kastamet dagiti kakabsat mi nga agsubli manen kadigiti ballasyo tao tapno agtrabaho Apo kastamet dagiti proseso dagiti papeles da nga agtrabaho ballasyo tao ken kastamet kadagiti trabaho da ditoy Manila karkararagan mi o Apo nga sikati makikaadda kanyada dagiti papeles da kastamet kadagiti panangisagsagana da isaganam dagiti papanandam ket kidawe mi tinabaligyan nga panangsumbat mo kadagiti araraw ken kiddaw da kastamet kadagiti ag board exam manen agyaman kami o Apo ikarkararaga mi ni Militon James Cuevas nga mangala iti PT examination iti California, USA tultuloy nga ikam ti sirib ken laeng kastamet kadagiti kakabsat mi nga ag board exam dagiti anak mi iti maudi nga quarter iti daytoy nga school year bendisyonam dagiti maudi nga aldaw da kadagiti nangruna kadagiti graduating ken kastamet kadagiti agtultuloy nga eskwela o Apo ikam ti sirib ken laeng o Apo ken ti tunggal may sa kanyami dagiti trabaho aramid ikam kaditi sirib ken laing tapno saan da nga agkamali kadagiti trabaho da nga magtultuloy da nga bendisyon kadagiti pagtrabahuan da kastamet dagiti kabsat mi nga adda tinignegosyo da Apo kidawe mi nga sikati makikaadda kanyada kadagiti amin apaset ti panagbiag da ti panangidangulo da kadagiti kumpanya da ken kastamet ti panagserbida panagyaman da ken amin nga aramiden da wena po gyaman kami ikumit mi dagiti biag mi ket ti agtultuloy nga pagayatam ti maaramid saan nga dagiti pagayatan mi ket no anyaman dagiti kiddaw araraw ti tunggal maysa kanyami kiddawe mi ti ayat mo ti asim o Apo ket ipaay mo tinananay nga sungbat tapno agtultuloy nga makita da tinagpayduma nga daan pamati tapno kasta ket agtultuloy da ka nga irukbab kadagiti bibiyag da iti amin a panawen o Ama pakawanin na kami dagiti nagkurangan mi kas pamakawam mi met kadagiti amin nga naaramid mi iti padami nga tao nang nangruna kengka wen Apo bendisyon na kami apala-pala di na kami lablabsan o Apo kadagiti amin nga ayat ken bendisyon ken asim dagitoy tidawat mi itinagan ni Jesus amen amen. Diyak amo inton ano tiya ay tiyapu no mapanak tu sumabat wenno aguraya nyemamuk met dayjay pinati ket nam namaek amabalin na nga idulin sa lakniban haginggat panungpalan ken anak humang ken ti Espiritu liliwan dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagat amen. Kakabsat ti panagdaydayaw tayo ket nalpas iti daytoy nga aldaw. Ngem ti panagserbi tayo iti lubong ket agtultuloy. Kiddaw ti Apo kanya tayo ken ipaganetget na ti panagbunga tayo iti amin nga banag kadagiti bibiyag tayo. Ket agtultuloy nga talna kapya ken asi
ti Apo ti ipaay na, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.